Yona inspiration leyo bana ngakuthi wena qala umculo ngoku. Like ngokuqala ucula kwani uqala ubhala yona lento imotivate behind. Mhlawumbe there's an artist okhule uyibukela oqonda uyawuthanda umculo wayo ufuna ufana naye. Okanye wena umculo wakho nje bawusenza umculo wakho nje ufuna ebantwini umculo wakho ufike uthini ebantwini into le motivateayo okanye into leyaba ngokuqala ukuthi wena uyabhala ngokuyacula. Over to you sir. Xa ngithetha inyani uyandlela usubhala amabhuda ndiyaza I think isegazini Kakhulu nguflash ikumkani.